Purezidenti Museveni arikurabira omu nshaho ya State House eya Presidential Empowerment Fund ahaire abarikugambirira aha mikoro narishi ba MC, abanyakatemba, abeshongozi hamwe n'abo abarikugambira ahari za rediyo na TV omu puroguraamu z'eby'obutegyeki okubahwera omu mirimo yaabo. Z'esente ti za associations, abari omu association egi ninga sacco egi n'eza individuals, you were selected oizire aha nka individual so otateekateeka ngu n'eza associations ezi mwine, associations ezi mwine nimubaasa kurabira ahandi kwonka egi ni association ey'abantu abamanyire ngu ni ba MCs, abamanyire ngu ni ba entertainers ninga shi musicians na some panelists abeegaitsire abaine sacco yaabo eri registered. Purezidenti Museveni nk'oku tumutaahaho hati nikiija kweyongyerera kimwe kandi tubeire omuntu mbeire niinye twekyera aka busa reero hati ngu mazaara nafuruka tubeire nitumuhagirira busa kwonka kwonka reero hati omushaija ngu yaagira ati hati mukwate n'akasente mutarya omu kavuyo kuri ka LC aka PDM mutarya omu kavuyo aa imwe akanyu naakabareetera separate hati ogu nitumugambaho ogu titwine nshonga nawe itwe hanu omu region enu eya Western Nitumuserera 95%, National 80 is our. Omukoro gw'okukwasa abantu aba sente ezirikwingana miriyoni igana gwakurirwa omuhwezi wa mukuru w'eihanga ahabwa disiturikiti ya Rukungiri owabahiga okukozesa kurungi sente ezi. Tizikuruga mu PDM Secretariat ninga emyoga, twine projects nyingi za WEP, Youth Livelihood n'ezindi zoona. Kwonka ezaanyu ez'esente baakubuuza ngu zirugire nkahi, enyima mwaruga aha abamwe, abamwe nibaza kureeba life style n'omuntu yaagamba yaakubuuza nk'ekibuuzo, beitu ezi esente ezi babahaire niziruga nkahi? Presidential Empowerment Fund. Ka niinyenda kusiima munonga ntakeebirwe, niinyenda kusiima coordinator waanyu na n'omwami Speed, eki ekintu bakakitamu amaani munonga. Nyowe bakaza kunteerera bangira ngu nitwenda akawunti. Akawunti twagikora ngu sente zaaza aha akawunti. Nyowe naaba ninteekateeka ngu amakuru marungi aga n'agaitwe twena abari aha na n'abatariho. Kwonka abariho aha, tugire akacu tutebeekanise ekyakubaasa kutwombeka hati na nyenkyakare. Kodineeta w'abantu aba, Ashraf Rweshera, yaahiga abatungire sente ezi obuteebwa ahi barugire. Waaba noomanya ngu sacco yaawe tekabire registered tibarakwetsire mu meeting nikimanyisa ngu you are not part of this money so otateekateeka ngu ori okwo okateekateeka ngu okwo ahu ori ngu ori member w'ezi esente. Nayenda kubashaba ngu mukozese omugisha Ruhanga gwanyu ogu yabahaire turondere gavumenti egi oburuuru haza kuturaheze region yitu kanyenda mbagambire ninyenda turwane turare nitutambura and I want to tell you nituza kutamu amaani gatarimu sente. Nitusiima Purezidenti ahabw'okuba mbwenu shi tubaire nitumurondera busha reero akashusha ngu yaatuheereza aka ka looni. Kyo kyonka eki okutwayidentifayinga ngu tukozire, we don't take it for granted. Aba n'ab'okutandikaho situdiyo eziraabahwere abarikwenda okweshongora n'okukora emizaano okwihamu sente z'okubahwera. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West, agacencwire.